Alhamdulillah, dengan rahmat, nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Taala, serta dengan na maunah Allah kepada geutanyoe ban bandum nyang na di gampông nyang mulia nyoe, akhirnya tercapailah cita-cita geutanyoe untuk tapeugét acara nyang lagée nyoe macam, walaupun dalam keadaan ujeuen dan lain sebagainya, tetapi karena doa bersama, harapan bersama, akhirnya Allah memberikan kemudahan kepada geutanyoe. Rencana geutanyoe kon malam nyoe, tapi padum treb nyang ka u likot, tetapi hana memungkinkan, dikarenakan hana mungkin tanyoe beujak, tanyoe jalankan disebabkan halangan, nyang halangan nyan memang sama-sama tanyoe akui. Inilah sebagai salah satu bukti kudrat dan iradah Allah. Allah Taala ka lheueh neuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Ma qadarallah yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun." Yang terjadi dalam udeb manusia, wahai Muhammad, kon ata nyang direncana. Peue atra mantong nyang Lôn reuncana lé Lôn, neupeugah lé Allah, nyan keuh nyan nyang teujadi bagi manusia. Dan sesuatu nyang hana Lôn takdirkan lé Lôn, maka apapun ceuritanya, ata nyan hana akan teujadi di alam nyang nyata. Tanyoe ureuëng meutauhid, tanyoe ureuëng beriman, tanyoe ureuëng jak beuet, dan tanyoe ureuëng nyang deungoe beuet. Óh watée geupeurunoe lé gurée, dudoe geupeuteuntée iéleumé nyang tanyoe meurunoe nyan deungon peumbuktian-peumbuktian dalam keuhidupan geutanyoe, sebagaimana nyang ka lheueh takalon beumacam-macam ata reuncana tanyoe nyang peutrok Allah. Manusia boleh berencana, tapi keuteuntuannya semata-mata dalam keuheundak Allah. Begitu juga nyang teujadi bak geutanyoe. Meubunoe pih rab hana jadeh. Ujeuen mantong idong ngon ikeue. Man nyoe, kareuna ka lheueh tatunda, ka lheueh takalon hana cara, nyoe malam nyoe nyang na kosong siat, maka tapakélah watée nyoe deungon seumaksimal mungkin. Bék tapeurugoe mandum, rugoe droeneuh, rugoe lôn, hana faedah keu droeneuh, hana faedah keu lôn. Hék teukeudeh bak tameujaga, hék bak tapeugét acara, hana hasil sapeue. Óh watée takalon dalam keunyataan udeb tanyoe, dang-dang tawoe bak Allah Taala. Seumoga peue atra mantong nyang tamupakat malam nyoe beujeuet keu alamat mubacut sibagai peusiapan geutanyoe untuk tameuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Teurimong geunaséh keupada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan mandum tokoh masyarakat, ketua pemuda dan bandum panitia, para simpatisan, para donatur nyang ka neumusyawarah keumbali, neuajak keumbali masyarakat geutanyoe untuk meulakukan hal keubajikan, antara laén lagée nyang tapeubuet lé geutanyoe nibak malam nyoe. Tujuan geutanyoe taneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, beurarti han jadeh teujadi rayeuk Nabi meunyoe lé geutanyoe takhianati nyang ka taakui lé geutanyoe umat Nabi Muhammad. Beumakna, makna ta'ziman li haqqin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue tujuan tanyoe tapeugét acara nyoe? Ta'ziman li haqqin Nabi. Geutanyoe taneuk peurayeuk, taneuk junjung di ateueh harkat dan martabat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumoga lheueh acara malam nyoe, bék lé roh tanyoe ureuëng gampông nyoe, masyarakat tanyoe, inong dan agam, tuha dan muda, ureuëng nyang peuhina Nabi Muhammad dengan perkataan, dengan perbuatan, dengan sikap dan keulakuan geutanyoe óh watée mantong taduek dalam dunia. Beumakna, tujuan tapeugét maulid, tanyoe taneuk peulahé keumbali. Nabi ka lheueh lahé, na nyang neupeulahé lé Allah ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé Al-Qur'an. Lahé Nabi Muhammad, lahé atoran. Lahé Nabi Muhammad, lahé keubeunaran. Lahé Nabi Muhammad, gadôh keujahatan. Lahé Nabi Muhammad, iteubiet iéleumé nyang beumanfaat. Lahé Nabi Muhammad, trok seumbahyang limong watée. Lahé Nabi Muhammad, lahé atoran saling meunolong antar sesama manusia. Fungsi lahé Nabi Muhammad, Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wahai Muhammad, Lôn peulahé gata u donya seumata-mata untuk ngat meurumpok rahmat Lôn, peurtolongan Lôn, gaséh sayang Lôn keupada hamba-hamba Lôn nyang na dalam dunia. Maka, han jadeh meurumpok nilai-nilai nubuah, nilai-nilai dakwah, nilai-nilai keurasulan nyang ka lheueh neusampaikan oleh baginda Nabi. Meunyoe tanyoe manusia umat Nabi Muhammad taingkari, tabalek cara, laén haba nyang tapeugah lé geutanyoe lagée nyang neupeugah lé Rasulullah, han ék tatanggong jaweueb, Teungku. I donya nyoe han ék tatanggong jaweueb ngon Allah, uroe kiamat han tateumé peuglah jai that masalah. Maka, seumoga ngon tapeugét acara malam nyoe, nyoe ka tatunda, ka tapeugét lom, berarti biet-biet. Nyang biet-biet geutanyoe nyoe bék jeuet keu pura-pura lheueh acara nyoe. Makna jih, keupada bandum geutanyoe nyang nyoe umat Nabi Muhammad tapeugah droe teuh, bak sigoe ka dua goe tapeugét maulid, tapeugét acara lé geutanyoe dalam thon nyoe, dalam buleuen nyoe aju tapeugah. Bék sampai syaram dua, mantong na dalam gampông tanyoe ureuëng nyang hana seumayang limong watée. Bék tapeulahé lé dalam gampông geutanyoe, dalam udeb tanyoe keujahatan macam-macam. Bék lé tameuupat, bék lé tameufitnah-fitnah. Beumeuhi tanyoe umat Nabi Muhammad. Rasulullah neupeugah, Allah neuutus lôn keu dunia, la bita'nin. Lôn geuyue jak lé Allah kon geuyue kheun-kheun keu gob. Lôn geuyue jak lé Allah Taala kon lôn jak fitnah gob. Lôn neuyue jak lé Allah Taala keunoe u dunia bukan li fahsyin badi, artinya bukan dengan bercakap yang tidak layak, yang hana meuhi lagée peurkataan ureuëng Islam, peurkataan ureuëng meuiman. Peue cit, "Wa innama bu'istu rahmatan," neupeugah lé Rasulullah, "Aku diutuskan hanya sebatas menampakkan kasih sayang Allah kepada geutanyoe nyang na dalam dunia nyoe." Kiban cara? Awal mula Nabi neupakat geutanyoe untuk beriman, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh nyan neupeulahé baiat lé Rasulullah, "Raditu billahi rabba." Beutaridha keuputosan Allah. Beurangkasoe geutanyoe hana pat tagénsé daripada keuputosan Allah. Meunyoe tapeugah taridha deungon Allah, ridhalah deungon pilihan Allah Taala keupada geutanyoe. Bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang protes di ateueh keuputosan Allah. Adak taprotes that, Allah Taala hana geuteurimong protes geutanyoe. Seulanjutnya, wa bil Islami dina, neuyue teurimong Islam sebagai agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Bék tameuudeb, bék tapeugét atoran lagée nyang kon atoran Allah nyang na dalam Islam. Makanya lé geutanyoe bék jeuet keu peungkhianat. Taduek lam donya nyoe bék roh tanyoe ureuëng khianat Allah, ureuëng khianat Rasulullah, ureuëng khianat amanah nyang neujok lé Allah. Ka jeulaih Allah Taala peugah dalam Al-Quran, "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la amanatikum wa antum ta'lamun." Nyan ata ka meuteuntée. Ngon lahé Nabi Muhammad, lahé baiat, peue baiat? "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Tanyoe tateurimong nyang bahwa Nabi Muhammad nyan Nabi Allah, Rasul Allah nyang geutugaskan lé Allah Taala dalam dunia nyoe, basyiran wa nazira. menyampaikan kebenaran, membenarkan yang benar, menyalahkan yang salah. Neupeuteuntée lé Rasulullah nilai-nilai kebaikan, neuajari lé Rasulullah bék roh tanyoe ureuëng lakukan keujahatan. Artinya, Nabi Muhammad neupeuturi nyang ma'ruf, juga neupeuturi nyang teuh, nyang mungkar. Pakon neupeuturi? Neuyue peuturi lé Allah. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wala talbisul haqqa bil batil." Udeb tanyoe dalam dunia, bék meubalot-balot, bék beulawok-lawok. Meujan-jan tanyoe hi ureuëng Islam, meujan-jan ka hi Yahudi. Meujan-jan geutanyoe hi ureuëng Islam, bak watée laén geutanyoe ka hi Nasrani. Meujan-jan geutanyoe hi ureuëng meuiman, hana treb lheueh nyan ka hi ureuëng munafék. Kiban ilée nyang beutôi geutanyoe nyoe? Meunyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi, maka amalkanlah apa risalah, apapun risalah, artinya bai'ah nyang ka lheueh neusampaikan oleh Rasulillah. Wa bil Qur'ani imama, bék tapatéh nyang hana dalam Al-Quran. Bék takubah ata nyang neupeurintah dalam Al-Quran. Bék tapeubuet ata nyang geutham dalam Al-Quran. Nyan makna meuimum. Kiban peuneugah dalam Al-Quran. Lagée nyan lah udeb tanyoe. Meunyoe hana tatu'oh, jak beuet cara meutuwah. Nyoe nilai-nilai tapeugét Maulid. Makanya treb-treb sigoe tapeugét lé Maulid. Nyang lagak teungku acara peugét Maulid nyoe tieb uroe tieb malam. Man kiban tapeugét tieb uroe tieb malam, biya lahé Nabi Muhammad kan 12 Rabiul Awal. Adat nyang ka lheueh neupeugét lé nèk tanyoe dalam masalah Maulid kan 4 buleuen takhanduri Maulid. Kon meunan maksud lôn. Maksud nyang lôn neuk peugah, geutanyoe beutatem meuseuleuah, tapeulahé dalam udeb geutanyoe lagée nyang ka neupeulahé lé Rasulullah. Peue nyang neupeulahé lé Nabi? Ileumèe agama. Allah tidak mengutuskan Nabi Muhammad kecuali hanya untuk menyampaikan ilmu yang benar. Neutreun Jibril dari langit, 23 thon leubeh, Jibril neuék treun uroe malam, neujak meureumpok deungon junjungan alam, neujak meureumpok deungon Nabi Muhammad. Peue tugaih Jibril geuék treun langét bumoe uroe malam tanpa protes? Karena peurintah Allah maka jineutreun. Peubuet Jibril geutreun keunoe u donya, geujak peutreun ileumèe nyang beumanfaat, ileumèe syariat nyang neupeurintahkan lé Allah. Óh lheueh nyan, wa bil Ka'bati qiblata, tanyoe tamudeb hanjeuet teungku, jiôh tanyoe daripada kiblat. Ngat bék jiôh tanyoe daripada kiblat, makanya geuyue seumayang tanyoe siuroe simalam limong watée. Nyoe makna Maulid. Nyang terakhir, wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe gata ka lheueh tameuiman, meunyoe gata ka lheueh tameuucab dua kalimat syahadat, meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng Islam, maka jagalah persaudaraan. Bék tameukheun-kheun, bék tameupuphèt-puphèt, bék tameupeuhina-peuhina, bék tameudeungki-deungki, bék tameucaci-caci, bék saléng menyakiti antar sesama. Nyoe kaedah Islam phon-phon. Kaedah ureuëng meuiman phon-phon. Han deuh iman geutanyoe, han deuh tanyoe tameuimum deungon Al-Qur'an. Meunyoe sipanyang udeb tanyoe dalam dunia, uroe ngon malam gadoh tapeugét paké rata sagoe, gadoh tafitnah ureuëng rata lungkiek. Pat arti tapeugah droe ureuëng beriman? Peue arti tanyoe peugah, "Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana"? Udeb lam donya sesama beriman, kita bersaudara lillahi ta'ala. Soe tukang peusaudara tanyoe? Allah. Soe tukang ikat persaudaraan dalam donya nyoe? Baginda Nabi Muhammad. Ureuëng mupake dalam donya han geuakui sebagai umat Nabi Muhammad. Nyang ka roh tamupake piôh syaram dua. Nyang ka roh tameudawa, maka berdamailah, karena itulah yang neupeurintahkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon nyoe lôn peugah syaram dua, payah lôn peuingat ata-ata thot. Nyoe dalam thon nyoe, uroe malam ata nyoe teutap lôn peugah, kon hana tapeugah peue laén, kon hana tateupeue peugah, dum peue mantong dalam Al-Qur'an. Teutapi nyang disayangkan, tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, teutapi perilaku geutanyoe jiôh that-that daripada gambaran kehidupan nyang ka lheueh neupeugét lé Rasulullah. Pakon ék jiôh? wa bil jahli ra'sul khabisa. Al jahlu ra'sul khabisa. Timbul kesalahan, timbul kejahatan dalam udeb geutanyoe manusia dikarenakan kita sangat malas mencari ilmu agama. Nyoe lagée ramé neumalam nyoe neuteubiet neujak ék beuet. Watée na beuet i meulasah majelis taklim, beulagée nyoe neujak Syah Aram Tua. Meunyoe hana neutem jak beuet, peungkhianat droe donya akhirat. Ngon soe neukhianat? Neukhianat Nabi Muhammad, kon neukhianat di ateueh peujuangan nyang hana tatusoe. Nabi Muhammad telah berjuang. Yang dikatakan dengan pengkhianat adalah orang yang mengkhianati agama Allah. Mampu tapeubuet, tapi lé geutanyoe takeubah dan tapeubiyeu ata nyan sampai jeuet keu masalah. Bék lé Syah Aram Tua. Kaseb. Kaseb. Tho keuneuk peuingat lom nyoe. Neuci kalon nyoe meunyoe teukeudi tameudawa tameupaké sabe keudroe-droe teuh. Leubeh-leubeh tameudawa lam gampông. Nyoe teungoh dawa dawi lawét nyoe rata sagoe. Gara-gara pemilu. Hai Teungku, meunyoe meuninggai droeneuh, ureuëng nyang neupeusukses lé droeneuh, hana jak samadiah bak droeneuh. Nyoe kon. Neuci kalon siat, kon thon nyoe tok na pemilu. 5 thon sigoe na pemilu. Dari indatu-indatu tanyoe ka geupeugét pemilu. Sabe-sabe na piléh-piléh caleg. Sabe-sabe lé geutanyoe na piléh gubernur, piléh bupati. Pajan na pernah watée maté ma tanyoe, bupati jak treun lam kubu ma tanyoe? Na peue hana? Muphom cap tah. Meunyoe meuninggai neumalam nyoe, ureuëng gampông nyoe tukang seumanoe droeneuh. Masalah tadukong-dukong laju, idroe na neudukong, ilôn pih na dukungan droe ku. Sesama rakyat geutanyoe, sesama masyarakat, nyan hak tanyoe. Tapi bék gara-gara piasan hana muphom nyoe ka tameuputôh-putôh keuluwarga. Ka hana peugah haba lé, sang-sang ka beda agama. Watée masa pemilu nabi-nabi meugantoe, Jibril-Jibril lagée hi na geutreun keulai. Hai, oke, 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 boleh. Nyoe meunyoe neumeudawa laju-laju, neupeugét karu lam gampông. Nyoe lôn susah, lôn droen susah, lôn susah. Sama-sama tanyoe susah. Maka, untuk ngat terarah udeb tanyoe dalam segala bideueng, malam nyoe tacok keuseumpatan siat, leubeh-leubeh malam nyoe malam Jumat, malam beureukat neubri lé Allah. Neuduek beuseungab bék syéh-syoh bék kasoe. Ha, neubaca beubeutôi beu-ikhlas. Malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh dang-dang tareumpok jak saweue. Abu Lamkawi, dang-dang tajak takziah bak Abu Lamkawi, inoe tasamadiah ilée biôh. Tasamadiah keu Abu, tasamadiah keu Ayah Thok. Tasamadiah keu Abu, keu Abuya Muda Wali. Ha, keupada Abu Tu di Blang Blahdeh, keupada gurée-gurée tanyoe ban bandum lah. Gurée-gurée tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Meunyoe taatô le that, maka malam nyoe tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tasamadiah bacut, sambilan geutanyoe taberdoa, tameulakée bak Allah. Cuman sigohlom tameudoa bak Allah Taala, harapan tanyoe beugeuteurimong lé Allah. Le that peue taneuk lakée. Syarat barô geuteurimong doa lé Allah. Allah Taala neupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Tameudoa bak Lôn, hai manusia, kalakée bak Lôn, kujok ata nyang droe kalakée. Tapi na syarat, Allah Taala neupeugah, kon hana teurimong doa tanyoe lé Allah. Teutapi lé geutanyoe uroe malam tapeugét masalah, tameulakée bak Allah, tapi ata neuyue lé Allah Taala han tapeubuet. Nyang meutuléh dalam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Tameudoa ngat Lôn teurimong, meulakée bak Lôn ngat Lôn jok, geupeugah lé Allah. Talakée bak ureuëng, ijok lé ureuëng ata nyang geuyue jok lé Allah. Meunyoe Allah Taala hana geukeuheundak untuk jok, hana ijok. Maka dalam Al-Qur'an na aturan. Di antara aturan pertama untuk geuteurimong doa lé Allah, pasti geubri lé Allah Taala meunyoe ka tameudoa. Nyang pertama, "Fastajibu li wal yu'minu bi." Muhammad, peugah bak awak nyoe, neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah bak awak nyoe yue meudoa, doa awak nyan Lôn teurimong." Kon hana Lôn teurimong. Man ipeugah, "Ya Allah, hana neuteurimong goe," neupeugah Nabi. Nyang ka dimeudoa nyan hana neuteurimong goe. Kon hana Lôn teurimong, Muhammad. Awaknyan hana jipeuleungkap syarat. Lam sama silagée tanyoe peugét proposal. Nyoe ureuëng droen kon ka carông lam gampông lagée nyoe kan. Ka neutu'oh peugét proposal untuk neucok péng gampông. Untuk neucok péng bak peumeurintah, iyue ajukan proposal, keuchik moh, tuha peuet moh, tuha lapan kamoe, ka carông-carông geutanyoe. Teuma meujan-jan tapeubangai-bangai droe teuh. Proposal ka meuteuntée, teken ka lheueh na, masyarakat ka setuju, watée dudoe ka karu lam gampông, nyang peugét, kon ipeungeut lé gob, pungo droe teugohlom puléh. Jawai habéh-habéh. Syarat barô ibi ipeuteubiet péng, nyang peurtama beuleungkap aturan permohonan proposal. Ngon manusia le peraturan, ulôn ngon Allah. Tapi peraturan Allah Taala waboh sagai hana le. "Falyastajibu li." Nyang peurtama Muhammad peugah bak awak nyoe, meunyoe peureulée beulôn teurimong doa, aturan peurtama, "Falyastajibu li." Seumoga mereka menerima peurintahku, neupeugah lé Allah. Beuiteurimong lôn, geupeugah lé Allah. Watée kuyue seumayang, beuiseumayang. Watée kupeugah bék meupaké, bék meupaké. Watée lôn peugah lé jaga droe bak nuraka, beuijaga. Bék ijak mita nuraka lam donya nyan. Kujok biet-biet nyan geupeugah lé Allah. Tamita nuraka inoe lam donya, tapi tarasa nuraka singoh uroe kiamat, Teungku. Inoe lam donya geujok lé Allah kon nuraka, tapi lagée lam nuraka. Keunan bahasa Aceh kan? Hana tateu'oh lé udeb lagée nyoe, hana tateu'oh lé udeb lagée nyoe. Ka lagée taduek lam nuraka. Lheueh pajan na geujak tamasya keudeh. Nyan meunyoe ureuëng ka geupeugah lagée udeb lam nuraka, nyan berarti jra that-that ka udeb. Ka sapat ngon Fir'aun ideh. Nyan bahasa Aceh. Hana tateu'oh lé nanggroe nyoe. Ho nyang tajak ka kon, pat nyang taduek ka kon, peue nyang tapeubuet ka kon. Hana kuteu'oh peugah gata susah, gata phet udeb lagée nyoe. Peureuséh lagée udeb lam nuraka, tantang keumbang geuwoe. Nyan nan tukang iteubiet su nyan. Até ka brat that susah. Hana lé keuteunangan dalam até mubacut. Pakon teujadi lagée nyoe? Kareuna geutanyoe uroe malam tapeugét masalah ngon Allah. Nyoe malam nyoe taék beuet. Nyoe beuet nyang geutanyoe peugét nyoe beujeuet keu nilai bacut tanyoe taubat keupada Allah. Nyang bahwa tameudoa bak Allah Taala bék lé beuruwakai teulheueh nyoe. "Falyastajibu li," beutatem teurimong peurintah Allah, pasti Allah Taala geujok nyang geutanyoe harapkan. Nyang seulanjutnya neupeugah lé Allah, "Wal yu'minu bi," beutatem meuiman ngon Allah. Beutatem istijabah peurintah Allah, beutateurimong peurintah Allah. Watée ka tapeubuet peurintah Allah, ka tateurimong nyang geutham lé Allah, bék kareuna peue laén, tapi beukareuna Allah. Bék peuhi-peuhi droe. Tanyoe beulagée droe teuh, ureuëng meuiman lagée ureuëng meuiman, nyan nyang geupeurintahkan lé Allah. Tujuan jih peue? "La'allakum yarsyudun." Seumoga tanyoe ureuëng teurimong peurintah Allah, tanyoe ureuëng meuiman keu Allah, donya dan akhirat, insya Allah, Allah nyang jamin, "La'allakum yarsyudun." Ureuëng nyang tem nyan, manusia nyang tem peubuet peurintah Lôn nyan, dia akan Aku arahkan menuju dalam syurga. Udeb tanyoe lam donya, adak gasien, geutanyoe han seungsara teuh. Adak udeb hana sapeue na, tapi geutanyoe tatu'oh rasakan kiban keubahgiaan nyang geubri lé Allah. Sabab seunang kon bak kaya, seunang kon bak le hareuta, tapi seunang dan susah nyan hak Allah geubri keu manusia. Seunang geupeuduek dalam até, susah juga geupeuduek dalam até lé Allah. Tapatéh peurintah Allah, geupeuseunang até, hana meujih ngon péng. Han tapatéh peurintah Allah, adak beuleu that péng, adak raya that jabatan, meunyoe tanyoe talawan Allah Taala, uroe malam pasti geutanyoe dalam keuseungsaraan. Maka nyoe seukalian, malam nyoe tameudoa baju-baju sapo, ngon beureukat tapeugét Maulid Nabi, ngon beureukat mulia Nabi Muhammad, deungon beureukat mukjizat Al-Quran, deungon beureukat doa-doa para ulama, deungon beureukat karamah para syuhada, deungon beureukat para sahabat-sahabat Nabi, deungon beureukat doa mak dan yah teuh nyang ka geuwoe bak Allah, deungon beureukat doa aneuk yatim nyang ban tasanton lé geutanyoe tanyoe, deungon beureukat doa fakir miskin nyang na dalam nanggroe geutanyoe. Seumoga Allah Taala beugeupeulahé keu geutanyoe kali nyoe peumimpin nyang yö keu Allah, nyang sayang keu agama, nyang item bela agama, nyang item peujak peurintah agama. Meunyoe hana iteungoh peujak, beu item musyawarah ngon ulama. Óh lheueh nyan, beu item sayang keu geutanyoe rakyat, nyang bahwa tanyoe masyarakat nyan rakyat daripada peumeurintah nyang geubri lé Allah. Tapiléh jeuet barangkasoe, meunang teutab nyang geupeumeunang lé Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Siapa saja boleh menang kalau Allah Taala telah mengkehendaki. Ureuëng nyang taanggap meunang lé geutanyoe, meunyoe Allah Taala hana geupeumeunang, maka ureuëng nyan han meunang. Sabab keuputosan talo meunang nyan bak Allah. Tuzillu man tasya. Allah akan neupeuék deurajat soe nyang neupeuék. Wa tuzillu man tasya, dan Allah akan geupeurhot martabat soe nyang geupeurhot lé Allah. Tapi tanyoe manusia hana beurhak tameuhina sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyang meunang bék ilée bangga. Meunang inoe i donya, talo uroe kiamat, nyan hana peureulée nyan. Tameudoa bak Allah, soe nyang neupeumeunang lé Allah, beuneupeumeunang lé Allah Taala donya akhirat. Peumimpin nyang tanyoe piléh beuneubri keumeunangan, dan tanyoe rakyat juga beuseulamat donya dan akhirat. Inilah harapan geutanyoe masyarakat. Nyoe keuh nyoe nyang taneuk meudoa malam nyoe bak Allah. Seumoga beuneutulông tanyoe lé Allah, beuneubri cara keu geutanyoe lé Allah nilai-nilai keubaikan bak tameuudeb tapeuhabéh sisa-sisa watée nyang siat sapo treuk nyang neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyoe inoe tamulai neuniet beutrok pahala lagée tapeugah tanyoe nyang teurakhir, ya Allah ya Rabb, ngon beureukat kamoe meudoa, kamoe meuseulaweuet, kamoe meuratéb, neubri ya Allah peumimpin nyang jroh keupada kamoe masyarakat. Beuneubri keu kamoe ya Allah peumimpin nyang disayang keupada rakyat, nyang diarah keu kamoe nyoe untuk leubeh teuingat keupada uroe kiamat. Nyan harapan. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa alihim wa sahbihim ajmain. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man ajadina hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajmain wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa wasaina bidu'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila ruhi abdika zalil Tunku Haji Ishak bin Ahmad wa ila ruhi Haji Muhammad Yusuf bin Tunku Haji Abdul Wahab wa ila arwahi syaikhina wa masyayikhina wa syuyukhina wa syuyukhihim wa muallimina wa muallimihim ya rabbal alamin wa anta a'rafu bihim wa asmaihim wa nasabihim, ighfir lana wa lahum ya Allah, wansurna wa lahum ya Allah, wahdina ila siratil mustaqim. Bi barakatin nabiyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Astaghfirullahal azim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jadi, takasat, ya Allah, neupeutrok pahala samadiyah nyang kamoe baca, ya Allah. Yang pertama, kepada Rasulillah, kepada mandum para ahli keluarga dan sahabat baginda Nabi, para syuhada, para aulia di mana pun berada, para alim ulama, beuneubri lé Allah Taala balasan yang sesuai dengan balasan yang sempurna menurut Allah. Kepada gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na di Aceh khususnya, wabil ammah ulama nyang na dalam dunia, nyang mantong dalam keadaan kureueng sehat, beuneupeusehat lé Allah. Kepada umat Nabi Muhammad nyang na dalam susah, beuneupeuseunang, nyang sakét beuneupeusehat, nyang memang udeb geuhnyan ka ék geuibadat beu-istiqamah, nyang mantong dalam buet maksiat, beukeubuka pintoe taubat lé Allah. Kepada saudara-saudara geutanyoe di mana pun berada, nyang teungoh berjuang geupeugét perjuangan geubela agama Allah, beuneutulông lé Allah Taala, beuneuberikan keumeunangan. Nyang teungoh geumita beulanja nyang haleue, nyang teungoh geumita péng nyang haleue, beuneubantu lé Allah. Beubagaih neubri péng keu geuhnyan, nyang na dalam utang beugeupeuglah utang geuhnyan lé Allah. Nyang geuhnyan teungoh neulakukan keubajikan, beuneubri keukuatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga doa geutanyoe nyoe neuteurimong lé Allah. Tanyoe nyang meudoa geutulông lé Allah dalam keubaikan, geupeujiôh bak buet keujahatan. Uroe kiamat tanyoe bandum beumeusapat deungon junjungan alam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ولله الحمد. قوله تعالى: أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله Ata nyan mandum silapéh ateueh ulée lôn, kareuna lôn keutua dalam peurgeurakan nyang neuboh nan lé ayah BMU. Pajan lahé BMU? Kon pemilu baroe. Thon 2018, BMU sah neudaftar lé ayah bak kementerian untuk pergerakan dakwah sosial nyang pernah neupeuudeb jameun ngon kareuna dakwah nyoe keuh keukuatan Islam bak masa Nabi Muhammad. Kong hana soe teujeuet ganggu, hana soe keujeuet untuk jak reuloh persaudaraan nyang ka lheueh geupeugét lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terpuruknya geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, kareuna geutanyoe han lé tameubantu-bantu, ka sama-sama pakat-pakat preh bantuan gob. Nyoe inoe dasar anco peujuangan tanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe uroe nyoe ka mangat tameupeusalah-peusalah. Tanyoe uroe nyoe ka hana susah lé takalon ureuëng susah. Tanyoe hana meubeban teuh lé watée takalon aneuëk yatim udeb dalam masalah. Barojéh teungku, kon barojéh-barojéh that. Ét tingkat manyak-manyak lôn. Thon-thon 85, 86, 87, 88, 89, sampoe thon 90, lôn mantong i gampông ideh i Jeunieb, mantong i Lueng Teungoh, mantong lôn duek dan sajan keuluwarga. Kareuna thon 91, barô lôn teubiet, lôn beudôh, lôn jak u dayah. Syedara meutuwah nyang lôn keuneuk peugah, watée lôn mantong i gampông, sama si gampông lôn ngon gampông droeneuh. Rab rata rumoh, seupôt Jumaat na ureuëng khanduri keu aneuëk yatim, nyoe kon. Barojéh, ét ukoran manyak lôn, mantong lôn rumpok kalon ata nyan. Manyak ureuëng droeneuh leubeh brat lom neukalon. Han geupajoh bu ilée, ureuëng toe rumoh ngon aneuëk yatim. Meunyoe na geutagun eungkot beuôk, na geucroh manok kadang saboh. Walaupun ata nyan hana seuréng teujadi dalam gampông, tapi lôn kalon ureuëng gampông bak watée nyan, masyarakat bak watée nyan, han geupajoh ilée makanan nyang geutagun nyan, meunyoe gohlom geujak jok ureuëng lingka. Kuah pliek geutagun, geujak jok keu ureuëng sampéng rumoh. Nyan teungku ureuëng awai. Adak udeb geugasien, tapi hana meudeurita lagée meudeurita tanyoe uroe nyoe. Ureuëng jameun hana geuteupeue cok péng hareuem. Ureuëng jameun nyan han lagot péng riba. Ureuëng jameun hana peue jak peutaba péng meubungong. Pakon? Meuneumat geukreueh that, geumat di ateueh wasiat Allah, geumat di ateueh wasiat Rasulullah, lagée nyang ka geupeugah lé gurée-gurée bak geujak ék beuet. Hana panyang-panyang that geubeuet ureuëng jameun. Kitab Jawoe sagai geubeuet dalam gampông. Tapi, bahasa nyan geuingat sampoe ngon meuninggai geugeuba. Beutôi-beutôi yakin geuh di ateueh keuheundak Allah, di ateueh kuasa Allah. Beutôi-beutôi gobnyan geumeuaté deungon Allah, geumat di ateueh janji Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Han akan maté barangkasoe manusia. Meunyoe manusia nyan mantong na udeb, pasti Allah Taala akan geubri rezeki sesuai dengan kebutuhan manusia nyan. Maka jih, lam lawét-lawét nyoe, thon 2018, ayah neuhôi lôn, neupeujoklah tanggong jaweueb nyoe bak lôn. Putra tugaih dalam BMU. Tugaih lôn dalam BMU, lôn geuyue pakat ureuëng Aceh lé ayah. Nyang peurtama, beutatem meungieng-ngieng sabe keudroe-droe. Alasan tameukalon-kalon, lagée lôn peugah bunoe dalam baiat Rasulullah. Meunyoe ipeugah lé ureuëng BMU nyoe politik, memang lôn teungoh lôn meupolitik. Politik nyang meuhi sesuai dengan ajaran nyang na dalam Al-Quran. Karena apapun politik nyang geutanyoe perjuangkan, nyang geutanyoe pertahankan, meunyoe bertentangan dengan nilai-nilai kebajikan, nyan hana akan terjadi keselamatan dunia dan akhirat. Tugaih nyang ka na ilée seumeuntara, Teungku, lôn jak peugöt-peugöt rumoh aneuëk yatim piatu. Na aneuëk yatim nyang hana lé mak, hana lé ayah, nyang ka iduek bak rumoh gob. Kadang-kadang tanoh-tanoh payah tabloe beu. Lôn musyawarah ngon ureuëng po tanoh nyang na dalam gampông. Lôn lakée bloe ala kadar, ka hana geumeuseudeukah, kadang gobnyan peureulée péng. Lôn bloe bacut. Pane péng? Péng nyan lagée lôn keuneuk lakée bak droeneuh malam nyoe. Pakon lôn lakée péng bak droeneuh? Kon galak lôn beuh, kon lôn ilanya, kon lôn ilanya droeneuh beuh. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana hayeue udeb tanyoe walaupun ramé that. Gét that le peue tapeugah. Program gét that le program. Nyoe leubeh-leubeh teungoh masa kampanye kan. Gét that jai program ipeugah lé ureuëng. Visi dan misi macam-macam tu. Allah teutap hana geuteurimong ata nyan meunyoe hana meungenai deungon nyang geugalak lé Allah. Nyang galak Allah Taala putra, óh watée kameusapat lagée nyoe, beuna ureuëng lam kawan nyang tem untuk ambil kesimpulan, illa man amara bisadaqah. Perkumpulan nyang gét, pembicaraan nyang gét adalah pembicaraan nyang na berkenaan dengan pakat meuseudeukah. Amara bisadaqah. Malam nyoe lôn mat mi ilôn, lôn hôi ureuëng droeneuh, hai bansa Aceh, hai ureuëng Aceh, bék lé neupreh tanyoe dibantu lé gob. Lakée bantuan bak Allah, sigohlom tateurimong bantuan Allah, maka jalani dulu perintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék tameutulông-tulông bak buet salah, tapi beutatem meuseuleuah, tatem meubantu-bantu bak buet nyang geugalak lé Allah, artinya buet keubajikan. Meunyoe hana neujok, bék jeuet keu ureuëng dengki. Meunyoe ka hana neubri, bék neujak peuhina. Meunyoe hana tem jok, bék neujak beunci. Ka hana neubri, bék sampai neujak mé peusuna. Nyan haba ureuëng awai syedara meutuwah. Uroe nyoe barô na rumoh mak, 8 thon ka lôn hu-hu céléng. Lôn pakat ureuëng ho nyang lôn jak, keu soe lôn peugét rumoh nyan, kon keu aneuëk yatim nyang na bak dayah lôn. Keu soe cit, keu aneuëk yatim nyang na di Aceh, man bacut-bacut. Pakon Abiya hana peugét meusigoe ju, ureuëng droeneuh gohlom neutem beudôh. Masyarakat Aceh mantong gadôh geunonton-nonton. Ureuëng Aceh mantong gadôh geumeupeusalah-peusalah. Watée lôn kupeugah haba lagée nyoe, ijak kheun lé ureuëng nyang hana muphom. Tapi nyan hana jeuet tapeubungéh droe teuh. Uroe malam gadôh meukat aneuëk yatim. Sawa sit kumeukat ma jih. Cok, ka kukheun dikrek. Nam pue cok. Hana meukon pih. Nyoe lagée nyoe sakét pun ka jeuet bagah diri ku. Ha. Meunyoe até na ayah tho mah, han kujeuet meunan-meunan geudeuet. Geusimak lé ayah teuh kupeugah haba nyan, meunyoe na gata baju keumusu nyan ka geutelepon. Hai, bèk ka deuet-deuet gob. Bèk ka deuet-deuet ureueng tanyoe teungoh peureulèe ngon. Gèt ayah, treuk wèe-wèe neukuli lom. Nyoe lawét nyoe karab lagèe thon kulom nyoe. Tapi insya Allah syedara meutuah, meunyoe ureueng Aceh geumeutem-tem, ureueng Aceh nan teudup droe ureueng Aceh mandum, 4 juta leubeh ureueng Aceh nyang geuduek di Aceh. Meunyoe tapeusapat ureueng Aceh ban saboh donya nyoe, ureueng Aceh leubeh 6 juta droe. Ayah neupeugah, meunyoe peureulèe meusigoe peubuet, nyoe keuh nyoe peujuangan ayah thon. Ayah geuneuk bantu ureueng Aceh. Meunyoe sidroe gobnyan han geubantu, tapi geupakat geutanyoe untuk membantu-bantu. Lôn kalon Teungku Rayeuk lahé rahmat nyang neubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Na ban-ban nyoe Teungku lôn peugöt rumoh aneuk yatim saboh keunan u barat geutanyoe di Beureunuen Jeurat Manyang, Gampông Teumpeuen Jeurat Manyang. Gara-gara aneuk miet nyan ireumpok rumoh BMU, artinya rumoh seudeukah gob, lôn tugaih sagai lôn pakat ureueng. Ilôn lôn bi ubé na mudah, ureueng laén geubi ubé na mudah. Watèe ka meuhi na péng bacut takira ka seb keu saboh rumoh, lôn jak jok teuk keu ureueng. BMU kan ureueng kaya, ureueng gasien. Tapi hana hi gasien geutanyoe meunyo tameutulông-tulông. Tapeugah tanyoe ureueng kaya, tajak peuleumah hareuta tanyoe bak ureueng gasien. Nyan hana hayeue nggu. Lagèe ureueng geujak peuleumah tiga geuplueng bak ureueng lumpuh. Soe ngieng manok? Peugah tanyoe kop tiga lôn, ilôn bak u sibak sidroe kukeubeuet nyan bak pineung nyan kuhu ho nyang galak ku. Meunyo sibak bak pineung nyan muka pike dah hana kupakèk lam ngon jaroe kubeuet. Bak soe geupeugah? Bak ureueng seutroe. Alah hanjeuet geurudah babah lé, nama dia teumuka geurudah babah. Hanjeuet lagèe nyan tanyoe. Nyang geuyue meutulông-tulông. Meunyoe tajok mantong 10 ribèe sapo, ureueng Aceh nyang na di Aceh, geujok, bèk geujok bak lôn, kadang ya geuhabéh. Kadang takot kupeuhabéh ilôn, kujak bloe marcon-marcon kadang keudroe ku. Hana yakin geumeuseue keu lôn, bèk neujak jok bak lôn. Neupeupeusapat sampoe keudroe-droe neuh. 10 ribèe sapo mantong tapeusapat syedara meutuah, bèk le. 10 ribèe sapo. Bèk tiep uroe, sibuleuen sigoe. Lôn jok 10 ribèe, droeneuh jok 10 ribèe. Neumeujok-jok jinoe i gampông, beuna ureueng jak kutip. Watée ka meusapat bandum siploh-ploh ribée sapo, tahitong teuk nan teuduek jeuet keu péng. 10.000 takali 4 juta droe ureuëng meuseudeukah, mandum geutem 10.000 sapo. Insya Allah, meunyoe 10.000 péng na péng teuh, tatiek lam céléng han meutamah kaya, dan tajak meubloe pih tanyoe han gasien, tabi keu gob han gasien teuk. Sibuleuen tapeuhabéh péng 10.000 khusus untuk pergerakan nyoe, kon hana tameuseudeukah pat laén. Nyang tajok keu untuk keubutuhan nyoe, 10.000 takali 4 juta, na péng syedara meutuwah 40 miliar. Le teungku péng 40 miliar. Ék na teuma biya 40 miliar? Meunyoe sidroe teungku hana, limong droe hana, limong droe barô 50.000. 100 droe, meunyoe teukeudi na 10 droe, barô na péng 100.000, meunyoe 10.000 sapo. Tapi meunyoe 4 juta droe, 4 miliar iteubiet péng. Rumoh nyang tapeugét ngon cara BMU, habéh péng cuman 70 juta u miyueb. Gohlom takalon nyang leubeh bak 70 juta. Ubena rayeuk rumoh, rumoh 6 kali 6 dua boh kama. Keu soe tajok? Keu aneuëk yatim piatu nyang gohlom na rumoh. Nyoe meunyoe awak nyoe hana talindungi, akan teujadi keujanggalan dalam keuhidupan singoh. Nyang meunan geupeugah lé ayah bak lôn. Jiôh that ka ayah sôb geuseumiké keu Aceh nyoe. Uroe malam hana geuéh-éh geupeugét droe keu karéh gak pugoe geutanyoe. Pajan na takalon ayah nyang hana deuh bak HP. Tieb malam ayah deuh bak HP kareuna HP ka tateupat seutôt ho geujak. Neuseumeubeuet neupeugah, neuseumeubeuet neupeugah. Meunan cit gurée-gurée tanyoe nyang laén. Dan nyoe ilôn ka meutamah susah lôn lom. Lheueh hana lé ayah nyoe ka payah lôn hue keudroe lôn. Lam padum uroe nyang ka u likot, Abu di Mudi geubi instruksi. Lanjutkan dakwah BMU nyang geupeugét lé Dek Sôb. Meunyoe Abu Mudi kheun keu ayah Sôb, Dek Sôb. Pakon geukheun Dek man keu ayah Sôb? Nyang peurtama adék beutôi adék, nyang keudua murid. Selamatkan, lanjutkan perjuangan dakwah BMU nyang geupeugét lé ayah Sôb. Dan selamatkan pergerakan TKD nyang geupeugét lé ayah Sôb. Putra TKD nyan, ayah kon geujak bi rumoh tok keu aneuëk yatim, kon geupakat bantu tok ureuëng gasien bi teumpat tinggai. Tapi lheueh tapeugét rumoh, meunyoe ureuëng hana gét até, nyoe ureuëng nyoe akan dimeupaké lom sabe keudroe-droe. Kiban cit ayah, payah tapeubeuet awak nyoe mandum. Nyan keuh jeuet geupeulahé beuet TKD lé ayah. Nyang geurekrut aneuëk muda tanggong, aneuëk muda tamat SMP nyang hana lé jak beuet, hana lé jak sikula, aneuëk muda nyang tamat SMA nyang hana lé beuet, hana sikula. Pakon hana jak beuet? Kareuna jih aneuëk yatim. Pakon hana jak beuet? Kareuna yah ureuëng gasien. Pakon hana jak beuet? Kareuna hana keukuatan dalam keuluwarga. Ataupun gobnyan na péng, cuma gobnyan talo ngon aneuëk, hana geutuoh, hana sép iéleumé gobnyan, óh watée geumeunikah, dudoe masalah dalam keuluwarga. Teuingat lôn ata geupeugah lé Abu Lam Kawi, hék that teungku tapeutimang keuluwarga. Geuwasiet lé Abu Lam Kawi, Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée lôn jak lakée idin bak Abu lôn neuk meunikah watée nyan, kheun Abu. Hai. Tameudoa bak Allah Taala, ilôn lôn meudoa cit beumeureumpok judo gata nyang gét geubri lé Allah. Ha, sabab kon meunyoe hana beutôi dalam rumoh tangga, nyan kôb jra udeb teuh. Ka peugah siat bak awak nyoe geupeugah lé Abu. Hai bak tho, bak ngon lôn, bak adik lôn, adik leting lôn nyang gohlom meunikah. Kheun Abu, bék sampai meureumpok dara barô lagée leumo kabom boh meunjée. Kôb phét udeb. Na tom neu leumo pajoh boh meunjée? Hana peue tatanyong bak awak nyoe boh meunjée boh sutui na ituri lé. Aneh na aneuk manyak lahé bak TikTok tu. Pui tu kuah. Leumo ipajoh boh meunjée cukup phét udeb jih. Nyan lheueh icok boh meunjée, ikabom lam babah di mamoh, ié mata irôk. Ineuk ulée sayang keu boh meunjée, kareuna até di neuk ulée, boh meunjée nyan na mamèh bacut. Watée ineuk uet masam rôk ié mata, leumo ikli. Nyan dub masam boh meunjée meutuwah nyan. Nyoe meunyo na ureuëng tuha-tuha lam kawan nyang umu 70 ka, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, tanyoe jameun kon hana le that macam makanan. Ureuëng meunyo hawa geukuah asam han sép bahan, nyan teutap boh meunjée geutagun. Geucang-cang boh meunjée, nyan leubeh bak kuah asam keueung. Meunyoe tatagun ngon boh meunjée, kon asam keueung jeuet, asam tumi. Klo teumasam. Tanyoe tameukeuluwarga, baik ureueng inong dan ureueng agam. Kadang-kadang boh meunjée nyan kon bak ureueng inong, bak ureueng agam. Taulée sayang, até tauet masam. Keuneulheueh buet-buet laén hana meurumpok pajoh, nyang keu gadoh kabom-kabom boh meunjée. Ineuk ulée hai rumpok laén. Ineuk uet han lewat. Meunyoe seumpat meurumpok dara barô peurumoh tanyoe lagée boh meunjée, nyan hana lé keuhidupan, seupôt donya. Meunan cit droeneuh ureueng inong, meunyoe meurumpok lakoe lagée masam boh meunjée, nyan hana cara udeb. Maka oleh karena nyan, ayah neuajari geutanyoe, neuajak para pemuda untuk ikot beuet TKD. Inan geupeurunoe ileumèe fardhu ain dasar keu aneuk yatim nyang mantong manyak-manyak, keu ureueng gasien nyang mantong muda-muda. Nyoe neupakat lé ayah untuk peuseulamat awak nyoe mé u dayah. Na manah balok, nyan aneuk yatim nyang na i Rohul Mudi, aneuk ureueng gasien nyang na i Rohul Mudi, ka peubeuet siat awak nyoe beujeuet keu buet. Ka jaga beugöt, lagée lôn peubeuet kah, lagée lôn jaga kah, meunan ka peubeuet aneuk manyak meutuwah nyan. Peue makna nyan? Lôn teungku até jeuet keu aneuk yatim jameun, lôn na tinggai sajan ayah thon. Ha, ngon ayah keuluwarga Pinyeueng, keuluwarga rot mak. Watée hana lheueh meuninggai, watée lheueh meuninggai ayah, lôn hana lé ngon balek u dayah. Adék lôn ka payah duek i gampông hana péng lé. Dudoe neupeugah lé ayah, neuyue lah u dayah Babussalam. Lôn peungon-peungon awak nyoe i Babussalam. Bu lôn pajoh i rumoh ayah. Putra nyang na mudah nyan geuyue pajoh. Kadang-kadang meunyoe na péng sajan geuh, geujok 10 ribée, geujok 5 ribée, geujok 20 ribée. Meunan-meunan lah. Neukheun lé ayah, ka jaga awak nyoe, ka peubeuet awak nyoe beujeuet keu buet. Dub-dub nyang ka na i dayah ka jaga beugöt. Singoh watée ka meuhasé buet nyoe, até ureueng Aceh ka geutem, ka sadar. Ureueng Aceh hana lé geumeupreh-preh, geumeukalon-kalon, geumeubeudôh-beudôh untuk geupeuseulamat nanggroe geuh. Aneuk yatim sajan droe geuh mandum tapuwoe dari dayah, tayue peubeuet adoe-adoe nyang yatim nyang na dalam gampông. I seumeubeuet sabe-sabe yatim i mangat. Hana tatu'oh tanggong teungku aneuk yatim nyoe mangat-mangat. Bék tapike lé geutanyoe mangat peutimang aneuk yatim. Meunyoe ureueng hana peureunah jeuet keu aneuk yatim, han geutu'oh peutimang aneuk yatim. Lôn uroe nyoe lôn teujeuet peugah kareuna lôn rasa. Geupike lé ureueng nyang hana yatim, aneuk yatim nyan peureulée péng. Lôn ureueng meu-udeb ngon aneuk yatim, aneuk yatim hana peureulée péng. Artinya, kon péng mandum nyang awak nyan peureulée. Ijih nyang brat peureulée, di saat teuingat keu yah hai, teungoh malam iduek bak deunyeun lôn kalon ie mata meuléng-léng. Na nyang itanyong, "Abiya, pajan lôn meurumpok lom ngon ayah lôn?" Nyan nyang manyak-manyak. Meunan cit aneuk yatim nyang céb-céb lam gampông. Neupeugah lé ayah, "Meunyoe aneuk yatim nyoe hana tapeuseulamat, tamong nuraka teuh mandum singoh." Nyang geukheun bak lôn, "Bék kapiôh bak buet nyoe. Maté lôn, udeb lôn, ata nyoe ka kujok bak kah." Ka pakat ureueng that beugeutem. Meunyoe tameutem-tem mak, nyang phon ilée tatangani masalah rumoh. Kareuna rumoh nyoe meunyoe hana tapeugöt lé geutanyoe, ipeugöt lé gob. Awak kafé nyan ipeureuloh Islam kon iprang teuh, kon ijak reuloh seumeujid. Tapi cara kafé dipeureuloh Islam, dipeujiôh tanyoe ureueng Islam ngon Islam. Dipeugadôh gaséh sayang aneuk keu ma, ipeugadôh rasa cinta keu Al-Qur'an, iciptakanlah permainan macam-macam. Boh neuci kalon uroe nyoe, ka berhasil kafé nyoe ipeungeut ureueng Islam, iprang ureueng Islam, ijok TikTok, ijok HP, ijok media, ijok Facebook. Uroe nyoe ureueng hana lé gaséh sayang, tinggai inan bak-bak thot. Segala sesuatu uroe nyoe ka ngon media. Ureueng hana lé geukalon Al-Qur'an. Artinya, kon mandum TikTok hana beuet Qur'an. Meunyoe ureueng geumita ngon, nyan lam HP nyan dumpeue na ngku. Tamita ata göt meurumpok ata göt, tamita ata brok meurumpok ata brok. Meubalot-balot, nyoe keu inoe meusapat donya lawét nyoe. Tapi tangieng lé geutanyoe, kafé uroe nyoe ka berhasil. Itawarkan péng simpan pinjam rata sagoe. Promosi macam-macam. Na ipeugah meunoe, na ipeugah meudéh. Nyang peureulée kafé ureueng Islam bék lé geumeutulông sabe keudroe-droe geuh. Meunyoe tanyoe ka tameupeuleueh-peuleueh, saudara, meunyoe geutanyoe ka tameuhana tanggong-tanggong jaweueb lé, reuloh aju-aju nanggroe Aceh nyoe. Nyoe leubeh-leubeh ngon dawa-dawa lawét nyoe. Nyoe meunyoe dawa lawét nyoe, meunyoe brat-brat hai teunak ma, hai teunak ayah teuh lé ureuëng, nyan maté han tajak nyoe ka. Ibeudôh ureuëng jak teunak geutanyoe. Bu tanyoe hana ibi, ié tanyoe hana ijok, meusaboh reugam breueh hana ijok geutanyoe. Iteunak geutanyoe ma-ma teuh iteunak. Itanyoe tabeuet han seb, ileumèe teuh han seb, ileumèe tasawuf hana sajan. Nyang na lé geutanyoe si ileumèe dub nyang kana nyan, nyan teujadi musoh teungku trok bak aneuk cucoe teuh. Na ureuëng nyang karu bak pemilu thon 2018, 2024 nyoe gohlom geupeugah haba ngon. Nyan kon ureuëng lé, ku mandua geu Iblih. Ureuëng meudawa geumeuhina-hina, neupeugah lé Nabi Muhammad, neupeugah lé Rasulullah, apabila berhimpunlah dua orang yang saling menghinakan, yang saling menyalahkan, yang tidak ada lagi perdamaian, maka sesungguhnya mereka itu sedang dikuasai oleh dua syaitan yang saling menjatuhkan. Bèk na bak geutanyoe. Nyoe péng nyang lôn peusapat nyoe, barô na teungku 120 boh rumoh nyang tapeugöt. Rumoh 119, keu aneuk yatim meureumpok, keu aneuk yatim nyang na di daerah Mutiara Timu, di Jeurat Manyang. Daerah kemukiman Jeurat Manyang. Aneuk yatim nyan teungku keunong ginjal ipeugah lé dokto. Badan ka keumong meusaboh badan nyan, kareuna hana lé ié lam badan, kareuna ka salah peungaturan tuboh. Ka keumong dan bahkan ureuëng syik ka geuklik. Ét na teungku ngon tanoh aneuk muda, aneuk agam nyan. Na kak sidroe. Iduek bak rumoh, nyang rumoh nyan kon rumoh. Meunyoe neuneuk ngieng treuk lôn peuleumah bak apé lôn rumoh dasar. Alhamdulillah nyoe karab lheueh. Nyang lôn keuneuk peugah, gara-gara ka tapeugöt rumoh, gara-gara seunang ideungoe beurita, lôn ngon ureuëng BMU lôn neuk treun lôn jak saweue jih. Nyoe binoe aneuk manyak. Ibeudôh jih, iteubiet bak jalan, uroe nyoe ka yue jak daftar droe sikula TK. Peue sabab? Kareuna ka meuhi sehat. Pakon sehat? Sehat jih kareuna lagée meutuléh lam kitab, "Rahatur ruh dawaul jasad." Memberi kesenangan kepada jiwa, terasa tenang di dalam até, nyan puléh anggota badan lahé, jeuet keu ubat, nyan ngon beureukat seudeukah. Maka malam nyoe, nyoe péng nyang lôn pakat, nyang lôn pakat peusapat bak droeneuh. Meunyoe sayang neuh keu Ayah Sop, Ayah teungoh neupeugöt peujuangan, barô siteungoh neupeugöt. Gohlom trok siteungoh pih barô mulai. Ka 8 thon lôn hu-hu céléng. Lôn ka lheueh lôn peugah buet nyoe han lôn piôh. Andai kata meunyoe teukeudi sakét, beuteungoh sakét lôn peugah. Pajan lôn iem? Lagée meuninggai gurée-gurée geutanyoe, lagée geurasa lé Ayah Sop, lôn barô lôn iem. Lheueh meuninggai Ayah Sop, ka lheueh lôn peugöt rapat ngon ureuëng BMU bandum. Lôn tanyong, ata nyoe talanjutkan peue hana? Meunyoe talanjutkan, beudôh jak beusama. Na lom nunggu, nyoe buet santôn-santôn aneuk yatim. Watée lôn pidato jameun inoe i gampông nyoe, nyoe kali keudua goe lôn jak keunoe. Awai sang bak balée meunyoe hana salah lôn, hana kutupat lé sagoe teuh, iduek balée sagoe teuh. Keunan lam sagoe nyan. Balée pengajian nyoe. Inoe kupeugah haba jameun. Ha, berarti ka dua goe. Watée lôn peugah haba jameun hana santunan. Gohlom tamulai. Pakon hana mulai ya biya watée nyan pakon hana. Gohlom na ureuëng yue. Meutuléh lam Quran, ilôn hana teuingat lôn. Karena droe kupi yatim. Kheun Ayah Sop 2018 bak lôn. Kaci peusapat siat aneuk yatim nyang na di Aceh bandum, kaci peusapat aneuk ureuëng gasien nyang na di Aceh. Bék tinggai meusidroe katuléh bandum padum droe awak nyoe, watée ka meusapat kajok awak nyan bak lôn. Teungoh lôn peusapat-peusapat teungku Ayah Sop ka geuwoe bak Allah. Ho geuneuk mé Ayah Sop aneuk yatim nyan, geuneuk peubeuet bak dayah khusus, inan meusapat aneuk yatim ngon ureuëng gasien inong agam, mandum aneuk yatim, mandum ureuëng gasien, aneuk ureuëng gasien, han jeuet na nyang hana jak beuet.